Gila, alah moncal mas bro. Ikannya banyak tapi sangkutannya ya banyak sini. Jem. Strike. Gila. Gila, bro. Sangat-sangat gila tarikannya, sayang moncal. Der. Gila. Apa nih? Nilam lagi. Wow, the best. Oke, mantul. Lanjut. Pas terus. Strike bro. Gila. Kenapa ini? Nilam. Babon. Blegedes kowe con, blegedes. Ocon blegedes. Oke, mantap. Der. Ya ampun. Moncel. Tempatnya semak. Ya, wajar lah. Itu usaha. Mantap. Paitan. Just. Lanjut. Der. Gila ini bro. Apa ini bro? Wah. Mak. Aduh. Nilam. Mantap. Oke, lanjut. Ngikut meneh.
Walah muncul. Angel. Lanjut. Strek. Nilam mas bro. Mantap cuy. Nilam lagi coy. Mantap. Lanjut. Strek cuy. Babon. Alah. Nyangkut bro. Angel. Oke, coy. Tadi di situ kan nyangkut. Nampak nggak? Situ kan tadi nyangkut. Nah, jadi beberapa menit saya gangguin tuh karena nyangkut kan. Jadi kemungkinan tuh ikannya pergi. Saya pindah di sebelahnya. Tak disangka-sangka. Ternyata ada bobonnya. Santai. Tak disangka-sangka ada bobonnya ternyata. Wow. 3 jari coy. Nilam 3 jari. Rekor ini main tegek saya. Keren. Wow. Mek. Aku socon. Black kedes. Mantap. Strek. Gila. Weh. Dapat lagi. Huhui. Mantap. Strike. Start lagi coy. Masih bersama Nilam. Oke, lanjut. Strike. Strike lagi coy. Mantap. Masih bersama Nilam. Oke, lanjut.
lagi. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap, mantap. Lanjut. Wih. Truk maneng. Nilam lagi. Nilam lagi. Nilam lagi. Nilam lagi. Hew. Mantul. Sikat. Nilam lagi coy. Mantul. Strak. Lagi coy, nilam lagi. Oke, lanjut. Truk. Wah. Kenapa nih coy? Sapu perut. Mantap, kita lanjut coy. Oke coy, karena waktu udah siang, udah menunjukkan pukul jam 12, jadi ini wayahnya kita makan coy. Wayahnya yang mancing makan coy. Jadi saya mau goreng beberapa ikan yang saya dapat tadi ya, beberapa nanti sambil kita sambil masak mie lah. Ini sudah bawa nasi, ini juga. Oke, saya mau makan dulu cuy, nanti kita lanjut lagi. Mantap.
Oke cuy, semua udah masak, tinggal kita makan dan kita santap. Oke, mantap. Saya mau makan dulu cuy. Lapur, jos. Oke cuy, saya mau makan dulu. Kemungkinan video cukup sampai di sini karena baterai saya habis cuy. Jangan lupa like, komen dan subscribe ya. Dukung terus saya. Oke, mantap.